Lŏm kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi mơ̆ng mơnit mông jing hrơi anai lĕ jing thưr kơ tơlơi pơhing mơ̆ng čar rơngiao. Lu mơta hăng ană ƀôn sang, lu anih kơ ană čar kơmar, hil nač kơ wơ̆t kơ tơpul Yuan, rĭ prŏk ƀuh kơ lŏn čar Trung Quốc. Yua anŭn ƀing čar Khač ră anai ta thâo mơ̆, ră anai rĭm mơnit mông kơ ñu kơnă hơdră. Rĭm thŭn rĭm blan, ñu yua chiến trường chiến thuật ñu, chiến thuật ñu lĕ abih bang bruă ñu ƀu hmâo pơmĭn. Hăng tơlơi đăp năng, laih dơ̆ng hăng tơlơi luă gŭ lŏn čar, ring gah kơ pô pơkŏn ôh. Yua anŭn tơlơi anai, tar ƀar lŏn ala anai, anai ñu ƀu hmâo pô hlơi ôh, lĕ ƀu thâo kơ čar Khač. Lu mơneč mơgao, laih dơ̆ng tơlơi soh sat lŏn čar ñu lu mơ̆n. Laih tơlơi mơgao, tơlơi đaŏ, pơdjai kơ ană ƀôn sang ñu pô, plơi pla ñu lu. Ăt mơ̆ biă lĕ mơ̆n. Laih truh pơ anih, mơ̆ng ia rơsĭ, laih dơ̆ng năk ia. Ñu ƀuăn grơ̆ng hăng ƀing tơpul čar kơnuk kơna phung Yuan. Ăt ñu hmâo tơlơi soh. Luật anai, tơlơi phiăn luật anai, tơnao ia mơ̆n. Yua anŭn luật năm 1981 anai lĕ, tơlơi luật ñu ƀuăn grơ̆ng hăng tơlơi phiăn. Kơdrĕč anai lĕ ñu ƀuăn grơ̆ng hăng tơlơi quốc tế. Samơ̆ tơlơi ñu ƀuăn grơ̆ng anai lĕ ƀu djơ̆ ñu ƀuăn grơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ Việt Nam ôh. Ñu ƀuăn grơ̆ng hăng tơlơi quốc tế kơ bruă ñu, ñu yua jơlan đường lưỡi bò đôč. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng thưr abih bang yua hơget lĕ Việt Nam hăng tơlơi čar Khač, laih dơ̆ng lu čar mơkŏn arăng ủng hộ kơ Việt Nam, hmâo mơ̆ čar mơkŏn arăng ƀu ủng hộ ôh. Čar mơkŏn ih thâo mơ̆ čar arăng ủng hộ. Dŏ čar arăng mơkŏn lĕ arăng ủng hộ yua kơ dah tơnao ia, laih jơlan rŏk nao rai hăng tơlơi sĭ mla. Tui kơ čar Mi hăng ñu kiăng anŭn, ñu yua anŭn, qua đường lưỡi bò hăng tơlơi khŏm thông qua jơlan đường biển Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Anŭn tơlơi Mi ñu djru kơ Việt Nam, ƀu djơ̆ Mi ñu djru Việt Nam, ƀu djơ̆ ñu djru Việt Nam ôh, ñu djru anŭn lĕ ñu găn brơi kơ Trung Quốc. Huĭ Trung Quốc tui mă hĭ tơlơi quyền anŭn lĕ jing čar Mi ñu ƀu dưi lŏt qua, ñu ƀu dưi rŏk nao rai kơ liăn anŭn ôh. Tơdah tui Trung Quốc. Yua anŭn Trung Quốc hơnai ñu năm cơ hội ñu lĕ hiư̆m pă, ñu ƀuh kơ Việt Nam hmâo sĭ laih kơ đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Hlơi kĭ hră anŭn, pô kĭ hră anŭn Phạm Văn Đồng. Rơnŭk hlâo dih, ñu rơnŭk ñu yua anŭn thời chống Pháp chống Mỹ anŭn. Ñu mă dêh dâo kơ čar Khač. Laih ñu mă mơnuih Khač mơ̆n, laih ñu mă ƀing phao kơtuang dêh čar anai dih, năm Khač hơai. Wơ̆t tŭ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ñu blah. Ñu ngă. Samơ̆ lĕ truh tơlơi rơngai laih. Samơ̆ hiư̆m pă. Hơget arăng đòi hỏi kơ ñu năm thŭn 75 anŭn. Anŭn yơh. Arăng tơña, brơi ñu tuh nua kơ ană ƀôn sang arăng pô. Laih dơ̆ng kơ anih, ñu yua anŭn Hoàng Sa Trường Sa, đưm hlâo dih. Tơnao ia anŭn, pul ia ƀu yôm ôh. Ƀơi anih anŭn. Hơget lĕ, anih anŭn lu pơtâo. Sa pơtâo ƀu hmâo lŏn ôh. Ƀu hmâo ta hơget ôh tui hơdip ƀơi ñu yua đảo anŭn, Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Yua dŏng pơiă hlơr, sa dŏng pơtâo lĕ ƀu hmâo čư̆, hmâo kyâo ƀơi anŭn. Sa ih čim dih yơh. Anŭn yơh tơlơi anai ñu ƀuh lĕ ƀơi anŭn lĕ ñu ƀu thâo dŏ yôm pơgŭ dih lĕ. Jing ñu yua đá quý. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ yâo. Ƀơi anŭn. Hiư̆m pă, Trung Quốc ñu ƀuh kơ tơlơi mlŭk kơ ñu anŭn hiư̆m pă. Ñu sĭ. Ñu lĕ ră anai mơi jao đảo kơ ih. Tơdah mơi hmâo tơlơi tui anai đảo anai lĕ mơi jao kơ ih, ih wai lăng. Ƀu djơ̆ đảo kơ mơi tơdah. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ñu hơnai lĕ tŭ rŭng răng hil nač. Lĕ ană ƀôn sang anŭn mă kăn. Ƀơi atur ia rơsĭ anŭn lĕ. Hmâo lu dram gơnam yôm. Met wa. Anŭn, kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi Yuan met wa, ia ƀôn sang. Anŭn kâo răk kơ tơlơi Yuan lĕ tlaih čun hăng mơ̆ng tơlơi Jrai. Brơi ta thâo ƀơi anih tơlơi ia. Hiư̆m pă lĕ. Ană ƀôn sang kơ ñu, laih dơ̆ng wơ̆t hăng kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng hăng ƀing ñu čar Khač hiư̆m pă hmâo rơnŭk rơnua mơ̆. Ƀôdah hăng tơlơi hil nač, kơbleng ta anai. Yua anŭn met wa. Anŭn akŏ ñu lĕ, ñu lĕ anai, Biển Đông trở thành chuyện toàn cầu. Anŭn ai ñu báo anai lĕ ƀu djơ̆ báo nước ngoài ôh. Tơlơi hla pŏk anai lĕ hla pŏk kơ kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu yua chính trị và thời sự kinh tế thế giới. Anŭn ñu lĕ sức khỏe đời sống các nhân loại. Ăt ñu nương tựa, ñu kơnang kơ tơlơi keh kal mơ̆n, ñu ăn yua anŭn chính trị anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ, các động thái của Trung Quốc ở Biển Đông gần đây không còn là vấn đề mang tính khu vực. Giáo sư của Nhật Bản đã bình luận học về triết lý về Trung Quốc xâm lược đảo Hoàng Sa của Việt Nam. Anŭn tơlơi anai ñu lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, tơlơi chiến lược ƀing kơ čar Khač kiăng mă lŏn čar Việt Nam, nguyên nhân mơ̆ng pă ñu kơbiă rai ñu mă. Anai tơdah Việt Nam, tơdah ta lăng ƀing bản đồ ta, ƀing bản đồ ta ƀuh mĕt wa. Tơdah ta dựa theo bản đồ anŭn, nói có sách mách có chứng ta lăng bản đồ lĕ jing Việt Nam ñu chiếm kơ lĕ đảo jing Hoàng Sa anŭn jing kơ Trung Quốc lĕ. Kiăng tơ bản đồ anai anŭn. Tây Ninh, Bắc Ninh, lĕ An Giang, An Giang, Lào Cai, Tứ Xuyên. Ih lăng khu anŭn ih ƀuh yơh. Jing ñu bản đồ anŭn lĕ či ƀing ñu lĕ jing ñu mă gah ñu yua Tứ Xuyên anŭn lĕ. Lào Cai. Leh dơ̆ng kiăng tơ lŏn tơpă tăm lĕ jing Hoàng Sa Trường Sa thuộc kơ Trung Quốc. Yua tui anŭn yơh, arăng ƀuh ñu ƀuh kơ tơlơi anai Trung Quốc ñu hmâo cơ hội lĕ jing ñu có quyền ñu blơi kơ đảo anŭn vũ khí pháo độc. Yua anŭn, leh dơ̆ng ñu lĕ anai, vụ Biển Đông được tòa trọng tài ra phán quyết vào ngày 12 tháng 8 vừa qua là vụ kiện liên quan đến các thực thể bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép ở Biển Đông. Tòa trọng tài ra quyết định lợi đối với người dân Việt Nam, trong đó liên quan đến Philippines. Ih ƀuh yơh. Anai tơdah ta lăng cách xa đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn, bản đồ ih ƀuh anŭn lĕ Philippines hăng anai ñu lĕ. Ñu kơnơ̆ng hợp tác đôč. Ta thâo Việt Nam hăng Trung Quốc hơnai lĕ, hăng Philippines hơnai lĕ, jing ană ƀôn sang mơnuih tăp năng lu čar arăng mă mơnuih lŏn čar Việt Nam, nao mă rơgao anih. Kua ia arăng jing. Khi các bộ yêu sách cái gọi là đường chín đoạn và Trung Quốc đơn phương đưa ra để yêu sách chủ quyền phi pháp với hầu hết các khu vực trên Biển Đông. Anŭn hơnai Mi dŏ năm lĕ chắc cơ hội anai. Ñu lăng kơ Trung Quốc, ñu lĕ xâm chiếm Việt Nam leh dơ̆ng kăp djăp jơlan mơ̆ng anih kua ia. Ñu lĕ kơ tơlơi Trung Quốc sel luč, Trung Quốc quản lý hơnai. Yua anŭn lăm lơ 12 tơm dih, blan 8. Arăng hmâo tơña ñu yua anŭn tòa trọng tài mơ̆ng thế giới anŭn lĕ tơña hiư̆m pă lĕ kơ lŏn čar Việt Nam hăng čar Khač anai, mơ̆ng anŭn liên quan Philippines. Pơ kơ lĕ anai hiư̆m pă kơ̆t quyền lợi kơ mơnuih Việt Nam. Việt Nam ñu thâo arăng thâo bản đồ kiăng tui hăng tơlơi anŭn lĕ jing gah, kiăng tui hăng tơlơi geh gal luật biển anŭn lĕ jing đảo kơ Việt Nam. Samơ̆ dựa về lý lẽ dơ̆ng tơlơi hăng tơlơi phiăn geh gal tơ ñu hmâo giao dịch tơ ñu lĕ hàng hóa Trung Quốc ñu pơdah hră. Hră phao mơ̆ng đồng ký Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Yua anŭn mĕt wa, anŭn ta ƀuh ră anai lŏn tăp ƀơi kơnuk kơna cộng sản hơnai lĕ ñu ƀu pĭt nao bang ôh. Kiăng tơ ƀơi tlôn dơ̆ng. Kiăng tơ anih đảo Cam Ranh, ñu kiăng thuê kơ tơlơi čar Prăng, samơ̆ Prăng hơnai lĕ abih lĕ ñu thuê kơ Mi ră anai. Anŭn anai Trung Quốc hơnai ñu hung hăng tăm ñu, ñu pơhil nač leh dơ̆ng ñu pơđĭ ƀing ling kahan lĕ wăt kơ boh phao kơtuang. Tơlơi anŭn anai, ñu lĕ lĕ. Yua dah kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu brơi Mi, ñu dŏ anih đảo Cam Ranh anai lĕ ñu hmâo chân đạp ñu. Ñu kiăng chống Trung Quốc kơ ñu lĕ. Anŭn tơ cơ hội Mi anai lĕ ƀu djơ̆ ñu nao ƀơi anŭn kiăng djru kơ Việt Nam ƀu mĕt wa. Brơi tơ ih thâo klă. Mi lĕ ñu nao ñu pơgang brơi anai yua ñu yua lĕ đường lưỡi bò kinh tế thế giới anŭn. Ñu khŏm găn yơh. Pơ kơ ñu kơnuk kơna Yuan anai ñu đom, kiăng tui hăng Trung Quốc ñu hmâo pơdah tơlơi hrăm ar. Leh dơ̆ng hmâo hăng tơlơi lu kơ čư ƀôn krong hră, ƀôn krong hla pŏk anai ñu lĕ, leh dơ̆ng ñu sĭt tuh nua. Ră anai ta hlơi tuh nua anai. Pô sĭ đảo anai hlơi sĭ. Ih ƀuh yơh. Sĭ đảo anai lĕ đảng ñu hmâo yua Việt Nam lĕ hmâo đảng dua đảng. Yua anŭn arăng lĕ hrơi dŏ jing hơnai lĕ ñu ƀing čar rơngiao ƀing tŭm Yuan hải ngoại anai ñu lĕ ñu ƀu kiăng tla brơi kơ lŏn čar ƀing cộng sản sĭ ôh. Brơi cộng sản tơ sĭ tơ ñu yơh. Anŭn lĕ ñu pô. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ vào thời điểm đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã tuyên bố sự tồn tại của tòa Trọng tài là một hợp pháp và bất kỳ phán quyết nào và tòa trọng tài đưa ra đều vô hiệu, không mang tính chất ép buộc trên thế giới. Trên thực tế, Trung Quốc đã thành công trong việc chiếm giữ, xây dựng trái phép bảy đảo nhân đạo và biên giới chung thành ngữ quân sự của Trung Quốc. Ƀuh yơh. Yua kơ anŭn tơlơi anai ih lăng čuh pô pul ia. Yuan pia đảo anŭn. Trung Quốc hơnai ñu tơm ƀing ling kahan. Hơnai. Anŭn ta lĕ Trung Quốc kơ ur hơnai đôč. Dah ană ƀôn sang ñu nao ur tui ƀing găp kâo lu nao krư̆ hrŏm kâo lĕ Đảng Cộng Hòa hmâo mơ̆n. Đảng Việt Tân hmâo mơ̆n, lu đảng. Nao krư̆ hrŏm kâo pă anai năm ha dih. Đa lĕ ñu iâu nao tui nao ñu iâu gián điệp Trung Quốc đa. Laih dơ̆ng kơnuk kơna ñu pô cộng sản anai lĕ ñu ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ñu ur krao. Hlơi nao ur krao lĕ mă krư̆. Pơ ta mĭn găl mă. Anai lĕ ƀu hmâo pha rơ̆ ôh. Ñu huĭ kơ Trung Quốc ngă kơ ñu, ñu găn ană plơi pla anai ôh. Ƀu brơi ur krao ôh. Ƀu ur krao kơ đảo anai ôh. Anŭn ană kơnuk kơna ñu sĭ laih kơnơ̆ng ană ƀôn sang đôč ñu ƀu thâo ră anai. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp mơ̆t lĕ rŭng prŏng tui pơmă, mơ̆t wa ƀôn sang khăp ƀing. Anŭn ƀing ih krăp lăng. Anŭn lu ayŏng adơi ta tơña plơi pla ta rơmuh. Tui kơsem. Hiư̆m pă miet pă hiư̆m pă ayŏng. Trung Quốc anai ñu blah mơ̆ kơ Yuan hă. Trung Quốc ñu ƀu kiăng rơngiă asar pơphao. Trung Quốc kơnơ̆ng lĕ mă. Brơi ñu ring kia, brơi ñu tuh tla đom nư kơ Trung Quốc anŭn. Kơnuk kơna kơ đảng cộng sản thất bại mơ̆n. Ih thâo mơ̆n thất bại. Hă anai anih lŏn tăp ngư ta hă anai lĕ lan tràn mơnuih Trung Quốc sel đôč blơi lŏn kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Lŏn Hà Nội kơ Hà Nội ñu sĭ ƀă. Anih Cam Ranh ñu thuê laih. Laih dơ̆ng ñu lĕ yua kơ ană ƀôn sang tơ̆ng Trung Quốc mŭt tơlăm mơ̆ dih anai, anai hiư̆m pă. Kơdih ñu tlưh. Ƀu hmâo pô hlơi thâo. Ƀu hmâo thâo krăn pô hlơi. Tơm mông tơm mơnit ôh, ñu tlưh. Yua anŭn ƀing ană ƀôn sang ta krăp lăng ayŏng adơi ah. Tơlơi ƀing Yuan anai hlâo ñu tlưh, tlưh đang kơ ñu pô, đang kơ ñu pô. Arăng ƀu hmâo kơ ngă hơpŭ asar, asar pơphao. Ƀôdah hruh, mi tôm ôh, ƀu djơ̆ tơ ñu. Ñu arăng kơnơ̆ng rơkâo ñu đom nư, ñu kĭ ñu pô, djai ñu pô mơ̆n. Yua anŭn lah hlâo anai hlâo pih mông lĕ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih, mông mơi blung đĭ hăng tui rơwe. Kơ Dega News kiăng kơ ană ta plơi pla ta thâo. Kơ tar ƀar anih ta ƀă plơi, kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih, lĕ wơ̆t kơ tơnao ia čar kơnuk kơna Việt Nam, hăng lŏn čar Khač. Hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Tŏ mơ̆ng anai mơ̆ng anai prăp. Tơdah ñu ƀu tla ôh nư tơm ñu đom, rơnŭk khŏm đăm kĭ anŭn. Tơdah ñu kiăng brơi kơ lĕ đảo anai lĕ. Ñu khŏm tla. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn lĕ pih mông ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih, mơ̆ng mông hŏk mơak, ƀing ih kah pha lu mơnuih mơkŏn, kiăng hmư̆ tơlơi pơhing phrâo anai. Laih dơ̆ng ƀing ih, bình luận kơ mơi kơ̆t mơi hiăp kơ tŭm num ôh, ƀôdah hmư̆ ƀôdah ôh, anŭn ƀing ih lĕ kơ lĕ, mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ.